Бүгін дейтін екі бала 15-ші тартан құлап қалған. Шахтаға түсіп кеткен. Біреу дейтін қаза болды, екіншісі реанимацияда. Неше жасар балалар бұлар? Неше жасар балалар екен? 15 жасар балалар. 15 жасар балалар. Екі бала. Сіздің аты жөніңіз? Ілиясова Зухра Саматқызы. Кім болып қызмет етесіз? Директор ИПТАТУ-дың. ИПТАТУ, иә. Күйіскасы. Вообще дұрыс қарау керек қой. Біз екі күннің бірінде тұрып қаламыз. Қыстың күндері 2 сағат тұрдық. Мысалы қатып өлейін деп. Келіп болмайды лифтерлерімізді, например. Міне, қазір звондаймыз да, келеді да. Енді 1-2 сағаттан кейін қайтадан жасамай қалады лифті. Сонда ол не солай жасап тұру керек па лифті? А бір кезде, может быть, сондайдан уже құлайды. Каждый раз бұзылады ғой, тұрып қаласың ол. Дұрыс лифт емес, значит. 67. Кім деген есімі? Мысалға, мынау көрші подъездің грузовой лифтісі дәл сол сияқты есігі ашық, қолмен қаша беруге болады. Бұдан да қауіп бар. Өздеріңіз көріп отырғаныңыздай. Қолмен ашып тұр.